Dann sag ich einmal Servus zu der neuen Runde Rocket League. Oh, jetzt hängt's grad ein bissel. Hängen brauchst mer net. Und jetzt schauen wir mal, dass wir die Gegner sauber zerhäckseln. Ball muss kommen, Ball muss kommen. Jetzt fahrt der vorbei. Du bist der Wahnsinn. Jetzt fahrt der auch vorbei. Der macht's auch noch gleich viel besser. Den hol ich mir. Als ob der jetzt so hoch springt. Ach, komm. Das kannst du am Blöden verzählen. Und der geht, oder? Na. Ja, toll, jetzt hauen die aufs Tor zu. Ach, hau mich weg, hast recht. Hau na weg. Weg damit. Hoch und weit, hoch und weit. Okay, so weit geht er net. Der steht net im Tor. Was? Bring na doch. Bring na. Egal, irgendwas. Ja, dass die immer die eine Sekunde schneller sind. Ja, das war wichtig, war wichtig. Und jetzt. Na. Kein Boost, Alter. Aber trotzdem reicht. Es reicht. Der kommt schön weit. Ja. Sag einmal, spinnst du jetzt komplett? Mann, gibt's doch net. War klar, dass er den net bringt. Raus damit. Den nimmt er mit. Ja, geh halt rein. Ja, war auch net. Ich glaub, dass der sogar. Jetzt hängt's wieder. Ich glaub, dass der sogar aufs Tor gekommen war. Da bin ich auch wieder souverän daneben vorbeigesprungen. Kommt der Ball aber. Ja, genau! Das kannst du jetzt am Blöden verzählen. Also, ich bin genau im richtigen Moment abgesprungen und der Ball geht jetzt außer, Mensch. Ach, okay, was ist denn das für eine fade Runde? Da passiert ja gar nix. Vielleicht jetzt halt einmal. Das war der Big Save des Tages. Schau, wie ich ihm den aufgelegt hab. Wie ich ihm den aufgelegt hab. Und ich krieg wahrscheinlich nicht einmal eine Vorlage, oder? Natürlich, ich mach den Save des Jahrtausends, ist klar, und hab 80 Punkte. Ja. Ja, wenn's meinst, wenn's meinst. Erster Ballkontakt, Ball geht natürlich wieder auf unser Tor zu. Lass mal ein bissel Boost einsammeln. Ich wollt schon fast fliegen, weil's mir wieder klar war. Oh, outplayed. Ja. So was Billigs. So was Billigs. Und warum? Weil, okay, ich hab ja den Ball nach vorn gebracht. Naja, den überhol ich noch. Wenn ich den überhol, dann bin ich ein Matz. Ball geht wieder auf unsere Seite. Ich versteh's nicht. Ich versteh's ernsthaft nicht. Na. Das ist, na, Tag der billigen Tore, also Wahnsinn. Wahnsinn. Ah, grad, dass er noch reingebracht hat. So, jetzt darf ich mal wieder hinfahren. Ein paar Punkte mag ich schon noch. Sag ich doch. Tag der billigen Tore. Da genehmigen wir uns doch gleich mal einen Schluck. Sorry, ich muss grad den Brand löschen, weil ich so on fire bin. Sagt der, der jetzt ein Tor geschossen hat bei seine Gegner. Und keinen Boost nicht hat. und deswegen nix mache ko. Geb mi noch emal Trank, na, des hätt aa net viel brocht. Hauptsach immer bloß Vollgas reirasen. Jetzt muss was bringe. Outplayed. Do hat er den souverän vorbeizirkelt. Ich hab en fast eigeholt. Ich hab en fast eigeholt. Bitte net aufgeben. Bitte net aufgeben. Hacks. Des waren Hacks, ganz klar. Des müssen Hacks gewesen sei. Macht er noch? Ja. Ach, is jetzt. Was macht der denn jetzt? Des, wenn ich gewusst hätt, dann war ich wenigstens hiegefahren. Do muss der Pass kommen. Ja, is klar. Stark. Also, so was Schlechtes hab ich jetzt aa schon lang nimmer gesehen. Also, 2 Minuten lang. Aber des war ja aa wieder starker Pass von. Und der hat mehr Punkte als ich. Des is wieder typisch. Ich war so viel früher am Ball. Und Ball geht natürlich, natürlich geht der wieder zu uns. Natürlich, wo soll er denn sonst hiegehen? Ja, er bringt, nein, nein. Des is so billig. So billig. Ich bin aa erst mal souverän vorbeigesprungen. Gewunne is gewunne. Hab ich doch net überholt. Aber in der nächsten Partie auf jeden Fall werd ich mehr Punkte haben als mein Mate. Des versprich ich euch. Er geht auf Gegnerseiten. Er geht auf. Geht der? Ui, 10 Sekunden vor Schluss. Und jetzt geben's doch noch auf. Und ich hab noch en Hattrick gekriegt. Hab ich doch noch ein paar Punkte zusammengekriegt. Aber ich glaub, gereicht hat's auf jeden Fall net. Normalerweise hat des net gereicht. Aber jeder von uns drei Tore gemacht. Ja, aber trotzdem mit meine Punkte bin ich zufrieden. Dann sehen wir uns in der nächsten Runde. Ach, bitte net die Arena. Ach, komm, gleich geh ich wieder raus. Ja, Leit, mir sind in der zweiten Runde und ich hab die Hass-Arena gekriegt, diese Drecks-, ja, chinesisch, japanisch, was weiß ich, alles das gleiche Arena da, oder? War ich schon. Der steht auf meiner Liste. Sag ich doch! Bitch. Zuerst nimmt er mir mal mein Boost weg. Ja, den hab ich eingedruckt. Mit voller Wucht. Wehe, er sagt irgendwas von Glück. Des war net Glück, des war Können. Ich hab genau gewusst, den schieß ich jetzt so und dann geht er rein. Is der Ballkontakt. Jetzt läuft's. Ja, jetzt hab ich gemeint, jetzt nimmt er den Boost. Du Vogel, des gibt's doch net. Bleib ja weg. Ja weg. Ja, fahr jetzt hie oder fahr net hie. Glaubst das? Wahnsinn, was hab. Ja! Also, ich hab schon wieder so einen Mate erwischt, wo ich schon wieder einen Schreikrampf kriegen kann. Und des war eigentlich aa Parade. Und des eigentlich aa, aber ja, wenn's mir kaa Punkte geben wollt, gebt's mir kaa. Bleib einfach weg von dem Ball und lass mir mei Ruhe. Is okay. Mein Boost nimmst mir bitte aa net weg. Oh, da bin ich sogar noch wieder. Eigentlich wollt ich ja den jetzt noch mit einem geilen Fallrückzieher rausholen, aber was möcht ich denn bei so einem Mate machen? Ich kann ja net ohne verlieren. Genau des sagt mir jetzt halt net. Ich glaub, dass der mich sogar weggekickt hat. Bin ich mir sicher. Ich glaub nämlich, mein Fallrückzieher, der hätt auf jeden Fall hiegehauen. Warum soll der net hiehauen? Ich bin ja eine Maschine. Warum? Des war eine klare Zerstörung eigentlich, aber ja, dann halt net. Ich war besser gestanden, also ich steh ja immer besser als mein Mate, des wär von Haus aus. Hä, wo hab ich jetzt einen Torschuss gekriegt? Hä, des war Parade. Des kannst am Bleeden verzeihen. Ja. Ja, genau, als ob i do vorbei. Wieso driftet der jetzt weiter? I hab doch aufgehört gehabt. Und an Boost hab i aa noch einigehauen, aber des, glaub i, des seht ma nimmer. Do, genau, do hab i mi umgedreht. Ja, genau. Wahnsinn. Aber i hab gesagt, i hab auf jeden Fall mehr Punkte als mei Mate. Des is aber normalerweis net schwer. Ball, der trifft genauso gut an Ball wie i. Und jetzt kriegen ma s nächste Tor. Der Boost reicht nie im Leben aus. Oh, des hat er gut gemacht. Ja, des muss i em lassen. Erste gute Aktion von ihm. Und dann hat sich's aa schon erledigt damit. Ja. Was soll i mache? Irgendwie muss i en rausholen. Wenn der Ball do vorn nochmal aufspringt, dann leg i en auf. Irgendwas muss i mache. Aber bei der Arena hab i, glaub i, i hab do noch nie a Spiel gewonne. Erstmal wieder 20 Meter wegdroschen. 2 Minuten normalerweis. Er trifft wenigstens do herin die Bälle. I wart amal do lieber. Weißt, wenn i nimmer kann, dann bleibt er net vom Ball weg. Jetzt darfst nimmer. Jetzt hat er en eigenen Mate rausgeholt, weil meiner hätt en sicher net gehalten. Do bin i ma. Du regst mi was auf, Bua. Weißt, mir liegen 3:1 hinten und dann kommt so was. Na. I versteh's net. Mittelfeldpass bringt ma nix, wenn mei Mate net do steht. Und an Ball net trifft, ja, is aa. Des war jetzt gut gemacht, aber was soll i mache? Schau, dann steht er wieder do. Ja. Oder so. Jetzt darfst en raushauen. Irgendwas. Irgendwas einfach. Ach, des is ja bloß noch Rumgestümper, des is ja Wahnsinn. Jetzt darfst en mache, Kim. Die im Stand. Des war's jetzt gewesen. Nochmal dazu war's Tor völlig frei. Er hätt sich bloß noch einmal dran müssen. Dann legt er mir auf und i bin grad im Stand. Ja, und die bauen Unfall. Was bringt der Boost überhaupt? I flieg irgendwo rum, hau an Boost eini und bleib aber auf der Stell. Schaut euch des an. Do, i hau an Boost rei. Bringt null. Aufgeben tu i auf jeden Fall net. Ja. Stark, Mate. I hab en net erwischt, aber des is aa Wahnsinn. Der hat 80 Punkte. Ja, do bin i schon mal stolz auf die. Bin i echt stolz auf die. Hast gut gemacht. Gutes Spiel gemacht. I hab ja a Tor und was weiß i wie viel Rettungen gemacht. Aber Hauptsach, i wer quer durch des Stadion geschlagen. Ja, i hab's ja net nach hinten gemacht, oder? Zufällig. Jetzt dät er wieder daherkommen. Jetzt dät er daherkommen. I wer gleich wieder so was von sauer. Bleib einfach weg. Ja, toll. Stark. 14 Sekunden. Der fahrt jetzt in den 14 Sekunden aa noch einmal am Ball vorbei. Ja, i hab en wenigstens nochmal rausgeholt. Krieg i wenigstens nochmal Punkte. Punkte krieg i nochmal, oder? Ja, Mittelfeldpass, 20 Punkte. Und do is aus. Ja, was soll i mache? Was soll i mache? I kann's ganze Spiel net alloa mache, aa wenn's jetzt net so grandios war. Eins werd noch gespielt, weil dabei kann ich das net belassen. Und jetzt hab ich wieder e bessere Arena und kein Boost. Und fahr da auch natürlich vorbei. Nein, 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 nein. Ja, wenigstens den Boost gekriegt, das war die Hauptsach. Den wollt ich haben und ich glaub, die Gegner, die sind net gut. Wie mir das grad anschaut. Ja, du! Aber mein Mate is wieder stark. Mein Mate is stark. Genau, was krieg ich denn für Leit? Wahnsinn. Ich müsst den Ball bloß noch einidrucken. Aber dann meint er, er muss da irgendwas ausprobieren. Das war ein Torschuss gewesen, das sieht ja ein Blinder. Ja, sauber stark erwischt und fast kein Boost mehr. Hauptsach er kriegt einen Torschuss. Ja, weil ich da damit rechnet. Sorry, aber also ich mein, dass da alle beide am Ball vorbeifahren. Aber ab jetzt rechne ich damit, weil das ist mir bei denen, das ist grad ein bissel auffällig. Wo is mein Mate hin? Der steht besser. Ich werd wieder weggehauen. Outplayed. Boost rei. Auflage. Na ja. Der fährt vorbei. Damit hat er gerechnet. Da mach ich direkt einen Torschuss. Und das haut sogar hin. Echt, ich hab mir jetzt überlegt, Flanke oder Torschuss. Aber ich hab mir gedacht, bei denen Gegner, da probier ich einfach mal einen Torschuss. Und wie man sieht, es klappt. Ja, freilich musst du haben. Ich hab ihn auf jeden Fall nicht. Ah, derwischt. Derwischt. Und schön zum Gegner. Die machen da nix draus. 2:0, souverän. Was möchtest verkehrt machen? Bei denen Gegner kannst. Die haben überholt. Na, gleich. Aber bei denen Gegner, wie gesagt, da kann man nix verkehrt machen. Ja, der wieder zuerst die, und ich möcht mal den holen. Gott sei Dank hab ich mir nicht geholt, so krieg ich nämlich wenigstens eine sexy Parade. Stark, stark. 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 Nein! Ich hab keinen Boost. Ja, das war gut, das war gut. Sagen wir mal akzeptabel. Locker easy. Also jetzt grad, jetzt tät ich warm werden. Warum ich die ersten zwei Runden aufgenommen hab, keine Ahnung. Schreib Hacks. Der schreibt Noobs, schreib lieber Hacks. Wir sind nämlich grad so on fire, dass man das glauben kann. Jetzt hab ich ein bissel wenig Boost gehabt, sonst hätt ich mich noch umdrehen können. Ja, damit. Wollt jetzt eigentlich kaputt machen. Dann halt nicht. Ja, hau mal weg. Naja, mit dem Mate bin ich auf jeden Fall zufrieden. Der hat am Anfang den einen Fehler gemacht, aber den verzeih ich ihm jetzt im Nachhinein. Ah, war wichtig. Ich glaub, der war sonst sogar aufs Tor gegangen. Der hätt ja den anderen eher lassen sollen. Mit mir nicht. Mit mir machst du das nicht. Der fährt vorbei. Oder sowas. Ja, da kommt mein Mate von hinten natürlich. Kommt noch schön, schön nach vorn, schön nach vorn. Jetzt bring ihn, bring ihn. Oder nicht. Ja, wenigstens hab ich ihn nicht mitgebracht, aber 1,30, aber haben tun mer's auf jeden Fall. Ja, hau mer noch eins hinten rein. Wo ich mit Vollgas vorbeirattert. Also das mit Vollspeed, das muss ich noch ein bissel lernen. Aber Jetzt grad, das hat ja schon net so schlecht ausgeschaut, obwohl die Gegner natürlich a bissel mitgeholfen haben. Dann mach's halt ich und jetzt kennst aufgeben, wenn's wisst, wie das geht. Sie wissen's, sie wissen's. Hattrick noch. Zum Schluss noch en saubern Hattrick. Und mit so einem Spiel, dad ich sagen, kann man en Part beenden. Ich sag auf jeden Fall danke fürs Zuschauen. Hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst ein Abo da, lasst en Daumen nach oben da, alles was finden kennt. Wünsch euch noch en schönen Abend. Haut's rein, servus.